Li jêr dirûşmê bi pêşmergeyê dê parêzîn Kurdistanê û bi xwendinê dê pêşêxîn Kurdistanê, Rêveberiya Ragihandin û Çap û Belavekirinê li Duhokê, pêncemîn pêşangeha Duhok ya Pirtûkan bi beşdariya 25 dezgehên çap û belavekirinê û nivîsîngehên firoştina pirtûkan ji her sê parêzgehên herêmê û Rojavayê Kurdistanê li hola konferansan Zankoa Duhokê hate vekirin ku ev pêşangeh bo mayê şeş rojan dê ya berdewamî din û dihête zanîn pitir ji 7000 navûnîşanên pirtûkan bi çendîn zimanan di li vê pêşangehê hêne nîşandan û ji ber qeyrana darayî tê daşkandin ji 10 sedê ta 50 sedê li ser bihayê pirtûkan hebîtin. Rêveberiya Ragihandin û Çap û Belavekirinê li Duhokê salane pêşangeheka berfireh ya pirtûkan li parêzgeha Duhokê digêrîtin. Pêşangeha me pêşangeha pêncê ye ya salan e ya pirtûka li parêzgeha Duhokê. Ev pêşangeh bo mayê pênc sal e ji 2010 re tê vekirin her sal dî wextî de. Bûye sîmayek ji sîmayê rewşenbîriyê di parêzgeha Duhokê bi rastî. Her çend ev sal e kawdan bi zehmet in jî qeyrana darayî bes me neviyaye em vî vê çalakiyê hev rawestînîn. Me viyaye berdewamiyê bideynê digel destkurtiyê û qeyranê jî em hewl bidîn asankariyê û harîkariya dezgehê ragihandinê, dezgehê çap û weşanê û pirtûkxana bikîn da beşdar bin û me asankarî bi wana kirîne û spasî we ku rêjeka baş ya dezgeha û pirtûkxana ev bike beşdar in. Li dewrî 25 pirtûkxane û dezgehê çap û weşanê ser astê Herêma Kurdistanê û hindek dezgehê derve jî bi nîneratiya hindek pirtûkxana ev bike beşdar in di vê pêşangehê de. Dewrî 10,000 navûnîşanê pirtûka beşdar in di vê pêşangehê de bi zimanê cûra û cûr û bi biyavê cûra û cûr de bi rastî. Umêdewarîn em şên bireka vê pêşangehê yanî xizmeteke pêşkêşî xelkê xwe yê Duhokê bikîn, derîvekî bo birexsînîn bo peydakirina kitêbê bi rêjeka ya an em bijîn bihayekê yê guncay ew ê biryar da bitin pirtûkê bikiritin bêt ev rike bi dest xwe ve rêxitin û vê delîvê ji dest xwe negitin bêt ew pirtûkê bi xwe bikiritin. Me yê hewl da jî daşkandineka baş danîne ser corê pirtûka da ew ê tê tevêrê delîve bid bo wî bişêt vê delîvê bi xwe bicevînin. Ev pêşangehe bo mawê şeş roja dê berdewam bitin ji roja sîhî 11 heta roja pêncî 12 bo mawê heşt demjimêra rojane ji dehî spêdê heta şeşî mexreb dê vekir bitin da delîve bo hemî texûçîn û hejikerê dixwendinê hebitin ku beşdar bin di vê pêşangehê de û bên seredana pêşangehê. Ji ber nê dixwaze ji hemî hejekerê dixwendinê dikin, hejekerê pirtûkê dikin, qutabiya, mamosta hemiya dikin ev rike rewşenbîra, ragihandinkara, rojnamenivîsa, nivîsera hemiya ew rike bên vê delîvê bi xwe furset bibînin û bên vê pêşangehê de beşdar bin û faydeyê bi xwe ji ba pirtûka bikin ev ê ku me bi wan rexsandîn û ew rike rast e wekî me got em ê wezekê zehmet de ji layê darayî û leşkerî jî be bes me biyayê bi rastî berdewamiyê bideyne çingî dîtina me xwendin ji çû biya bidî kêmtir nîne belkî rêka pêşkeftina mileta ye hem rêkê bêt pêşkevetin lê di giringiyê bidete xwendinê ji ber hindî jî me dirûşmê xwe pêşmerge jî beşdar kiriye te de me gotî rast e pêşmerge dê Kurdistanê parêzit bes em jî bi rêka xwendinê pertûkê dê Kurdistanê pêş êxîn û em her du temamkerê ê ku dunya Kurdistan pêdivî me hemiya ye û herî kêş me şilayê xwe ve lê dê harîkar bidin bo pêşêxistin û avakirin û parastina evî welatî ev welatê ku em li ser dijîn û em li ser mezin bûyîn û maf li ser me heye em ev bike evî welatî pêş bixîn. Belê em wek kitêbxana Cizîrî Evrîkel pêşangeha pirtûka ya pêncemîn beşdar bûyne ku şokarên me yên sala yê alemî ne bo rabitirê wergêran in ku hemî jî me kirîne bo dînî teban û me beşdar bûyne bi sê ziman Kurdî û Erebî û Îngilîzî û Kurdî jî bo dînî û soranî em beşdar bûn bes pitriyana em bo dînî beşdar bûn ku çapên me yê kitêbxana Cizîrî ne yên bo rabitirê nîme danîn ev sala yê 2016 تقریبا نزدیکی 50 کتاب کانه می چاپ کردین یت منو اوت از بهاورت خود چاپ کردم یت چاپ وشانه کتاب خانه جزیری بشه می دیتریت عربی و موکالات تنگل دزگاه سپیرز دهوکی و دزگاه دوربرت کردستان مثلا مصر و لبنان و همین می بشدار کردین عربی زمان عربی و یت ایرانی جی می انگلیزی اینان و کتاکو که ما فارسی جی اینو به هاورت می فارسی تخینن. نزیکی یت من دهوکه یت مبتنه 200 کتاب که چاپ جزیری و یه دهوک البادینا بنه 300. Bes yêt erebî yanî rêjeka geleka zor e nêzîkî 3-4000 kitêban e em beşdar bûn. Yêt îngilîzî nêzîkî 500 înwan e ji novela ji gramera ji kitêbêt menheciyên zankoya me hemiyê beşdar kirîn. Ew dê şêweyekî berbelavtir bin teb'an çunku Rastî kak Elî borobtir ya bodînî ye. Borobtir jî em wê çapkên ya bodînî bît û gele bête firotinê. Çunku em wek tacir sekên em kitêbê ya geleka boş bît, geleka bi rewac bît em wê çapken. Ekî jî kitêba bodînî pitir tête çapkirinê û piştî bodîniyê kitêba îngilîzî gele tête firotinê. Me xwendevanek îngilîziyê gelekê baş heye. Ne profesyonel bes gelekê mistewayekê baş e. Me jî kitêbê îngilîzî gelekê bo berdest kirîn. Me pêşangehê 25 sedê danay çunku çi fayde bo nabît micera demeke bi xwendevana ku bên kitêba bixînin. Wekî tirê em teqrîben kitêbên me tu îngilîzî me xesmeka baş danaye serê. Bes yê me duhokê me 25 sedê bû danaye serê. Ku wek bijîn nisbek û bi wez'ê darayî ne hindê baş e ji ber hinde. Heke tu bîje min kitêbxana Cizîrê ez bêjim me gelek gelek gelekê baş e. Çunku ez ê dibînim ez ê salê 50 kitêba çap dikem. Herêkê jî hezar yanî be 50,000 kitêb. Û hindek salê de ez çap dikem yanî nefsî salê de xilas bin jî. Bo nimûne hindek kitêb hebûn me Doktor İbrahim Feqî me sê meha da hezar nusxe firotin. Doktor Zakir Naikî me heyvekê da teqrîben me 500 dane jê firotin. Me hindek dîwanet duhokiya hebûn teqrîben gelek têne firotinê. Rîwayet li dest me gelek têne firotinê. Ev em şên bijîn me xwendevanekê profesyonel heye em ê beref yanî texeka xwendinê çîn û ev jî cihê destxweşî ye bo hemî xwendevanet me. Ev pêşange pitir rolê xwe dibînî ku xwendevan bizanî yanî kitêbî heyn û têne çapkirin şêweyekî berbelav dîtinê. Çunku heke tu bê mesahatê kitêb xwendê me biçîkên pêşangeha de em pitir wekî dibêjin em edaletê xwe derêxîn û kitêbê xwe dayîne ber dest. Pêşangeha Pertoka ya pêncê li Duhokê hate vekirin û em pîrozbahiya xelkê Duhokê dikin pêşekiyê. Me wek 12 pertokxana li Duhokê pişikdar kiriye di vê pêşangehê de û pitirî îhtîmal wekî dibêjin 20 heta 20 tiştek darneşrin muşareke kiriye di vê pertokxanê de yanî ku kitêbê wan me înayne van 12 pertokxana. Rastî berê hemî tiştî ev e wekî dibêjin piştevaniyeka bi qutabê zankoyê bîdayetê çiko cih li qa'a konferansa li zankoya Duhokê ev e piştevaniya bi wan e û pişt wekî dibêjin harî ev pertoke me pitir nêzîkî wan e û vê gavê wextê behsê qutabiyan e dê pitir îstîfadê ji va pertoka bînin. Me hene pertokê Kurdî ne İngilîzî me heye pertoka ilmî di nav de heye ya İngilîzî wekî dibêjin û yê folklorî ne yê tarîx û sal hemî yanî qutabiyê bête nav pêşangehê de bê bar nabîtin ji her pertokeka bivêt. Rastî mixanî binî ve parêzgeha Duhokê astê xwendinê gelekî kêm e. Ev e mînî te ser sê eger wekî dibêjin kitêba badînî geleka kêm e û qutabiyê me bi erebî nexwendiye ku kitêbê erebî bixwînîtin û her wisa wekî dibêjin ya soranî jî bûya bi zehmet e bixwînîtin. Vêca ev dibîte egerê hindê wekî dibêjin astê xwendinê gelekî kêm bîtin. Û ji nebûna nivîserî nivîserî me li Duhokê wekî dibêjin tilê destan e me'elesef em nabînîn yanî miseqefotî geştî me bi hemî ew diya ve bixwînîtin vê gavê. Ez wek qutabiyek ez van cure pêşenga gelek baş dibînim. Bi taybetî eger li nava zankoyê bide dikirin çi ku em bînî ku nike qutabî gelekî dîr e ji xwendinê. Lew ya baştir ew e ev cure pêşenga hebin û bi hemî cure hemî luxetan çunku hinde qutabî heyên heş erebiyê dikin mesela heş kurdiyê dikin û ev bîde piştevanî bo qutabîya bên hindekî hên heş xwendinê nakin belê dibînin heval wa diçin ew jî tên bo nimûne grûpê me nûke em 50 talebeyê hatîn bît hemîne hejê kere dixwendinê ne. Belê pa heval hevalê kêşit em tatîn û ez dibînim ku seht kene kitêba dixînin. Gelek tiştekî ciwan ev dike hatiye kirin û inşallah disa here bin nav zankoyê de. Ez wek qutabî bînim pitir giringî bi zimanê Kurdî bidin yanî ev cure kitêba Kurdî bin çimku hindî qutabîye îşkala hêlgel şên bijîn luxetê Erebî û Îngilîzî belê her çawa bî luxetê Erebî tebîra wî pitir e bes eger Kurdî nav da pitir hebîtin dê pitir gêwlê qutabî der bixîntin çimku nûke qutabî li Kurdî digerîne. Spas. Min esa qutabiyek min mifakê zor dît ku ez piştdariyê vê pêşangehê de bûm û ev delîveke mezin jî bû me qutabiyan. Em beşdariyê vê pêşangehê de bikin û kirîna pertûkan û mifakê lê bibînin. Ev pertûkên vîyan bele lê hebûn li ser mêjiya Kurd taybetî mifakê zor li bibînin û taybetî li ser dînê İslamê jî û ew bû xwendevanê qutabiyê zankoyê jî em zor mifay lê bibînin. Giringiya zaravê badînê ya kêm e bes bu heke hêj pitir bête dan pêşketîtir bît û li ser zaravê badînê kî dibêne wergêran karekê tê gelekî baş bît û yê ciwan jî bîtin. Navê xwe Demaz Dogan. Rastî giringiya vê pêşangehê gelek ya ya mezin e bo devera me. Çunkî hereka seqafî ya xwendê em zanîn yanî kartîkirineka ya mezin ya lê hatiye kirin ku ev rûke pîtepêdan kitabê Kuca çi heye heceta hindê bît ku teknolojiya serdem ya ya hêz e ku xelkekê mijî le sehafa elektronî ve pitir berê xwe ji kitabê da paş bes pir eya min bijim çi bedîl bo kitabê nînin û miseqefeke xwe ji kitabê pirtûkê xwe roşinbîr neket bawer neke yanî ev elektroniya vê gavê em bijîn ji derê vê gavê rast e mirov şît gelek fayde jî biket bes nabîde bedîl bo kitabê. Yanî ev firêkê ku roşinbîriyê ka mesela bêjîn kitap yanî ez şim bêjim ji hemî ji dera pitir ya harîkar e ku mirov xwe pê roşinbîr ket. Ji ber hindê yanî ez bînim vekirina pêşangeha Kahosa li Duhokê yanî wekî bibêjin pitir hereka bizava roşinbîrî li Duhokê dê pêş yexît. û gelek gelek ya giring e şîn bêjim çunkî kîtab Xwedê Teala ya kitabê şîn xwarî Nûn wel qelem mesturun yan jî Errehman ellemel Quran ellemehul beyan têngî behsê kitabê kir ku gelek erda Xwedê Teala ya kitabê şîn xwarî Qur'ana pîroz jî da. Ji ber hindê dibêjim gelek ya fere ev cûre pêşangeh li Duhokê bêne vekirin xelkê me her çende Rast e qeyrana em ê di qeyranekî jî de dijîn ev rûke ev e pitir ji du sala ye mewzuê mûçe û bûdce ber destê xelkê nînin. Ez bijim ev cihêdaxê yanî me divê ev rûke gelek xelkekî zor hat ba amade biba li vê vê pêşangehê çunkî ihtimale ihtimale em bêjin pêşangeheka dî ba xelkekî zor berê xwe dabaye. Ev e wekî giringiya ya ya pêşangehê. Heke em behsê Bizava ya ya tercüme bikin li parêzgeha Duhokê û bizavara vê badînê ev jî gelek ya fere evroke her miletekî vê pêş kevîtin lazim e tercüme bikin nivî gorînê gorankariyê goranê biketin pertoka da. Çunkî mîsalek bijim serdemê Me'mûnî heke mirovekî kitabek pertokek Guhart baş zimanekî biyanî bû zimanê erebî beramber weznê wê yanî giraniya wê kitabê wê kitabê de li ên wê pirtûkê li ber zêrî kêşin û ewî zêrî de dane xudanê wê kî evê ev kitabe tercüme dikir. Ji ber hinde bêjim gelek ya fere pirtûkê biyanî ev rûkeyê erebî îngilîzî bêne wergêran bo zimanê kurdî bi taybet li heja me ya zaravê badînî çunke zaravê soranî pitir. Bizava hêşiya ya me ya Kirmancî ev ê ku tercüme dikin li devera Badîna mehdûd in neşên bêjime te. Yanî hemî mirov tercüme nakin hindek kê tên ihtimal tiştî nivîsin. Heke binivîsin jî piştevanî bonî ne bi rastî. Ji ber hingê em yanî daxwazê dikin ji cihê peywendîdar çi Wezareta Roşinbîrîye çi hemî layanê peywendîdar piştevanê wan kesa bin ev ê ku qelemê qelemê radikin û tiştê dinivîsin taybet nivî wergêran dikin ke pertûkê biyanî bû pertûkê yanî zaravê me yê yê badînî yê Kurdî ya Kirmancî. Rastî vekirina van pêşangeha pertûka gelek ya giring e bo xelkê me. Çimkî gelek nûke miteeliqin bi înternetê û kompûterê bes kitêb giringiyeka taybet ya heye. Ew jî neştê kitêbêt elkitronî û an û car em hez dikin her pêşengehê wisa vekin ew jî texfîdatê li ser gelek bo xelkê de harîkariya xelkê bikin bişên kitêba bikirin. Ew jî geleka muhim e bo teleba xaseten telebêt camiê û telebêt dîrasata gelek harîkariya we tête kirin bi van me'rada û em hez dikin ev me'rada gelek bihên alem sehkenê. بو باش يوايا اكيد. بسم الله الرحمن الرحيم طبعا اول بي فاطيه خاري منهج اسلامي لكو قرآن يقول اقرا كو بخينا يا رسول الله سن بخينا وبيجا معنى أبا أمتك أمتا إقراء أمتا خاندنية أمتا نویسینیه أمتا هشیاربونیه چونکی هشیاربون و پیشکفتن و حضارات و ناو تقدم و فلانا اگر خواندن نبیدن ولات پیش ناکوی لو ما اسلام دین پیشکفتن الى یوم دین جی دمینیدن هر یه پیشکفتی بس افرو که احتمالا ببینی گونه پیشکفتیه چونکی ام خو پیش نایخین وکو بسلمان هگر ناوروکا دینی دا و جوهر دینی دا و اگم بشنت قرآن دا دبینین دین دینه پیشکفتیه و پیرو و پروگرامه که درسته بو پیشکفتنا انسانی بس اگر ام خو پیش نایخین اذا افا تابع ما لو ما رب العالمين سند خوتن قلمي بدن نون والقلم وما يسطرون يعني او آلات بيدت نفيسين يعني نبس خاندن او آلات بيدت نفيسين آلات جاي بيروزة يعني يمزنا خود تعالى تسجل سيدنا خودن اگر افتشتل دف رب العالمين يبربها وقيمة النبي وجا كلمة اقرأ قلم هردو تشتت بيروزن دف رب العالمين ولو ما فيدن ام جلق جلق وكو امتا اسلامي وكو بسلمان وبين خارطر هيش تبقى بجن وكو اف مجتمع مجتمع كردي مجتمع بسلمان يعني ام بيج ذا بخوينينو وف بو پیش كفتنجي اوه پیشانگه دوسا بین وگرن دیباب المال تشجیع عیال خو کم بو خواندنه و پیش کفتنه مثلا آلت پیش کفتنه بو سهل کن و نیشاب دن و بو خوش کن بهندێ دا عیالەوە پتر ڕەوشەنبیر ببی دا ملەتێکی ڕەوشەنبیر و ئاڤاکەر مەهەبیدن. Pertûk esasê yê hindê ye ku civakê pêşkevit û roşinbîr bit û bişên her macihek û her xewdanekî bikin yê nexwazira. Sede girîngiya pertûkê bi dê pertûk zaravê badênî çengekî de. Yani vê gavê neviyekê cîlekî niyê têtin xwendina wî ya esasî xirb badînî ye. Yani qutabxanê me yê seretayî yê navincî yê duwa navincî hemî badînî ne. Beramberî vê pertoka badînî em nabêjin nîne bes ya lawaz e. Ya lawaz e û hindek babetê. Yêt yêt muhedded yêt diyarkirî yêt heyn. Çîrok e, hozan e, rîwayet e. Pêtivî ye yanî heta em bişên evî cîlênî ev ê têtin berfirehkên van babeta. Keyne babetê felsefî, yêt hizrî, yêt siyasî, yêt mêjoyî berfirehtir lê bête kirin. Ne bes mecalekî da bikin û zêdetir lê bitin. Heke em xwe berawird bikin bi her zimanekî an bi her diyalogekî wekî soranî yanî rastî em gelek lawaz têne meydana pertokê de. Sera çi bête kirin ku tu ew qas çi bête çêkirin ku hizreka miyan rew, hizreka navend ji xwe tişa xelkî ten ji totrewiyê dîr bête. Taban hizret hizret miyan rew belav vekin zimanekê sanahî belav vekin zimanekê zimanê me yê deverê belav vekin harîkariya ya dezgehê me yê yê deem ji bo hey evan pertokê tosa bi şiklekê berfireh belav vekin ev e taban dê hizra ya miyan rew dê belav vekin. Zaniyeke tu bê biga waqi'ê biga vê biga ramana tu bê cîhanê xirekê du şerê tên. Şerekê heye bi sîlehê tête kirin û şerekê heye bi kitêbê û lûxetê tête kirin. Cendî tu bê van ev şerê hatine kirin berî vê gavê. Her şerekê hatiye kirin bi sîlehê hatiye kirin ya hatiye şikandin ya hatiye faşilkirin yan ser serê xwe negirtiye. Bes heke tu bê pertûkê her dibî hîwar da bizibirîne ser mêza guftugoyê yani herî hatiye ser careka jî ser kitêbê ser lûxetê. Heke tu bê waqetê em beşe bigave bîne ummet Mihemed yani ummet Rabbil Alemînê emrê pêxemberê bike îqra yê gotî bixîne ne gotî sîleh yan evdî kirî û şer bigire yê gotî bixînin yani bige xwendin rêka serkeftin her miletek heke tu ber xwedê mêjoyê wextê hola ku hatiye Bexda çi kir rasan kete kitêbê Bexda xir û evdî xir havit neşatî de hedareta Iraqê xir pîç kir yani kitêb û tişt hemî berzê kirin. Heke em biga ber xwedê ne pertûkê xwendinê her miletekê serketî yê bi xwendinê serketî yê bi sîlehê ser neketî heke kergir çend deqeyê bibe tu bê Amerîka çend sîlehê ya qewî ye bes hindî her şerekê tê de kirî yê faşil feşela tê dayman. Çünkü hemî tişt xwendine û têgihiştine. Daxwaz dike miletê me jî şiwan mileta bîtin xwendinê û berê wan bikevte pertûkê û xwendinê serketin. Heke tu bî tu bijî wela Facebook û vigavê înternet û ev tiştê derketîn bes kitêb kitêb pertûk çêtirtirîn rêke bo serkeftinê çêtirtirîn hevala bo serkeftina mileta û bo serkeftina xwendinê. Xwedê ya mühim ser hikmetê ya wî yani ev dezgehê tosa ne be ku ez xudan ez pertûkxanê me bi kitêbê me em nîveka wî dikin em nîv si'rê difirişîn ha ku wekî bin bes xelk qes kete qutabî qes kete kitêbê yani çêtirtirîn rêke hikmet dema pertûkê biket dema xwendinê biket ev pêşengeha mestemir bêne vekirin bête xwendin ku xelk jî bizanîtin ku ev ev dewlete ya miletê me yê Kurd xwendevan e yê roşinbîr e ne xelkekî tundrew e ne xelkekî kuştreje wekî ev yevgavetin şerê me dikin û wan dijiyatiya me dikin û miletê Kurd miletê Kurd miletekî pêşkeftiye yê xwendevan heke tu bêye mêja miletê Kurd hozanvan û şair û gelek yani bi nav û dengê tê pirtûkê de ku bi ser kevî îşe. Eger em bisekinê dem gelek tê zeykirin bi taybet nexwiya dibêjin nexwiya jinê yan kiçê ve. Ev demê her tê zeykirin bê beramber. Lê ev deme eger bête pirkirin bi xwendina pirtûkekê yan çendîn pirtûka planek hebî bête danan bo evan kiçê henê û ew rabin bi xwendina evê pirtûkê. Ev pirtûkxane Evrûke pêşangeha Evrûke hatiye vekirin bo kiçê wekî me hatiye vekirin evê dem tê de zeyk dikin. Bêt ew bi xwe bizivirin û bên pirtûka bi xwe ji pêşangehê ben da ku bi faydeyê jê bikin û xwe bibine hindek kesê di rewşenbîr di nava civakê xwe de û destxweşiyê li pêşangehê jî dikin û ji dixwazîn her dem berdewam bin ya Rab. Niha li Kurdistanê du çek li ber destê me hene. Çekek ji wa pêşmerge li berokên şerî bergiriyê ji vê axê diketin. Lê çekê dî ku li navxweya Herêma Kurdistanê em pêdivî ew jî pertûk e ji bo avakirina civakekê saxlem, kesatiyekê saxlem, xêzaneke saxlem ku girîngî dane bi xwendinê. Ji ber ku avakirina her miletekî ye. Dixwazîn me xizmet kir bit her şad bin.